Suahlannak a tumpi 3. Pathian in Moses a ko. Moses cu Midian ram ih puithiam a pu Jethro ih tuu le me pawl a khal ṭheu. Voikhat ah a ṭilva pawl cu nelrawn ramṭhing ah a fehpi ih Pathian tlang Sinai timi ah a va thleng. Pathian ih vancungmi hrambur sung ih meisa alh in a hnenah a lang. Moses in a zoh ih hrambur cu a alh rero nain a kang lo ti kha a hmu. Cutikah mangbangza thil hi nai deuh in ka zoh hnik pei. Ziangah so hrambur a kang lo, tiah a ti. Moses ih a nai vivo cu Bawipa in a hmuh tikah hrambur sung ihsin, "Moses, Moses," tiah a ko. Moses in, "Bawipa, hinah ka um," tiah a ti. Cutikah Pathian in, "Rak nai nawn hlah, na kedam phoih aw, ziangahtile na dinnak hmun cu hmun thianghlim a si. Keimah cu na pu le na pa ih Pathian ka si, Abraham ih Pathian, Isak ih Pathian le Jakob ih Pathian ka si," tiah a ti. Cuvete in Moses cu a hmai a hup, ziangahtile Pathian cu a zoh ngam lo. Cun Bawipa in, "Ka milai pawl Izipt ih hrem an tuar cu fiangte in ka hmu zo. Salkhawngtu pawl kut sung ihsin luat ding ih an aihramnak tla ka thei zo, an tuarnak hmuahhmuah khal ka thei a si. Curuangah Izipt mi pawl ih kut sungin a suahtu ding le cuih ram ihsin suak tahratin ram ṭha le ram kau ih thlenpitu dingah ka rung thleng zo a si. Cuih ram cu cawhnawi le khuaitizu a luannak ram, atu ahcun Kanaan mi, Hit mi, Amor mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl an umnak ram a si. Israel mi pawl ih ṭah-ainak cu ka hnenah a thleng ih Izipt mi pawl in ziangtluk in an nehnem hai ti khal ka hmu zo a si. Curuangah ka milai Israel mi pawl Izipt ram sung ihsin suah dingah nangmah cu Faro hnenah ka lo thlah ding," tiah a ti. Cutikah Moses in Pathian hnenah, "Keimah cu zoso ka si ih Izipt ram ihsin Israel mi suakter dingah Faro hnenih ka va feh ding cu?" tiah a ti. Pathian in, "Na hnenah keimah ka um ding ih a lo thlahtu keimah ka sinak a langtertu cu himi hi a si ding: Izipt ram ihsin Israel mi pawl na suahpi tikah hi tlang parah hin in bia ding a si," tiah a ti. Cun Moses in Pathian hnenah, "Israel mi hnenah ka feh ih nan pu le nan pa ih Pathian in nan hnenah i thlah a si, ka ti tikah a hmin zoso a si in ti asile ziangtinso ka sim ding?" tiah a ti. Cutikah Pathian in, "Keimah cu keimah ka si, keimah a simi in nan hnenah i thlah a si, tiin Israel mi hnenah na sim pei," tiah Moses hnenah a ti. Cule Pathian in Moses hnenah hitiin a ti sal, "Bawipa, na pu le nan pa ih Pathian, Abraham ih Pathian, Isak ih Pathian le Jakob ih Pathian in nan hnenah i thlah a si, tiin Israel mi pawl hnenah na sim pei. Hihi a kumkhua in ka hmin a si ih hmailam san minung hmuahhmuah khal in hitiin in ko ding. Va feh awla Israel hruaitu pawl ko khawm awla an hnenah, Bawipa, nan pu le nan pa ih Pathian, Abraham, Isak le Jakob ih Pathian cu ka hnenah a lang ih hitiin nanmah sim dingah i fial a si. Nan hnen ka ra zo ih Izipt mi pawl in nan tlun ih an tuahmi cu ka hmu zo. Curuangah hrem nan tuarnak Izipt ram ihsin lo suah ding le Kanaan mi, Hit mi, Amor mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl ih umnak ram thlengpi dingah ka ruah cia zo a si. Cuih ram cu cawhnawi le khuaitizu a luannak ram a si, tiah nan ti pei. Na simmi thu cu an lo ngai ding. Cun Israel mi hruaitu pawl thawn Izipt siangpahrang hnenah nan feh pei ih a hnenah, Hebru mi pawl ih Pathian Bawipa in i tong zo. Curuangah ni thum sung nelrawn ramṭhing ah kan feh ih Bawipa kan Pathian hnenih thawinak kan pek theinak dingah in thlah hram aw, tiah na dil pei. Sikhalsehla kutcak ih a nek dah ti lo ahcun Izipt siangpahrang cu a lo thlah lo ding ti cu ka thei ko. Ka cahnak ka hmang pei ih ka tuah dingmi mangbangza pawl in Izipt mi pawl cu ka hrem ding. Cuih hnuah a lo thlah ding a si. Cuih tlunah ka milai pawl cu Izipt mi pawl ih upat tlakin ka tuah pei ih Izipt ram ihsin nan suak tikah nan kut lawngin nan suak lo ding. Israel nunau hmuahhmuah in an inn sung ih a ummi Izipt nunau hnen ih siseh, an inn hnen ih Izipt mi hnen in siseh, hnipuan le hlawnthil, sui le ngun an dil pei ih nan fanu le nan fapa pawl in an hruk pei. Cutiin Izipt mi pawl cu an thilri hmuahhmuah nan laksak thluh ding a si, tiah a ti. Suahlennak a tumpi 3.